Kwthang tongsak se nini ani, thwikhe le ayang narni. O kok kubui nini ukologo borok phai tongo lai thangdi. Chwng kwthang tongsak kwthalai tongna nango, walai sulai kwrwi khai. Thwikha hwnkhe muktwi simi no kwlaio chwng, tai mungsa khaimiya. Boro manwi nai, bo thaio yapai manwi nai bini. Obono manob jibonni, yakheba borok munusoni Ishwar bai swnammani je raida niyom rakhokmani, o swngcharo phaikhai, maya lwngo phaikhai, salsa ya salsa thangna nango chwng jotono abo kubui. Ma phani nangsarma bai, Ishwarni chaithokmung bai chwng o hao achaio, phiyaba o lamano kebo yakarwi maya, jotono o lama twino thangthai. Nwng ang kapnai thun, kabya thun, salsa chwng joto ayang twino thanai, phiyaba ul swkang wngo. Bini thangmung juda, ani thangmung juda. Lama himlaimani thansa phano puila yapiri barphuru kisisa pherlaio. Obo hai kheno rakhokjak raida o swngcharo manob jibonni khapangni khachuk song. Nini bwsa okra da de thwinai? Okra. Okra. Tai asa no khlai liya, bono se asa khlai, mai kwthang rwtugwi bolongni. Phal phalai se pori ribo. Lutikni ole paikha. Bono no PhD porinani baire o kam thangnai, thangwi hino. Tabuk no le borok bono asa khlainai. Ang sorry, kok swngmaya, ani bo kha khamo, bahai khe mala ang bo munu suba. O kutai, o kamchwlwi, o bini yasimani phan bai kwbangma rwng swrwngnani sep kok rwnairok tini o nokhlao kwrwi. PhD khlainani baithangni hanokno, ekheba bahanokno baithang graduation complete. Aboni yagulo bo nukhungni buphayung bai bahanokjwkno kotorma imang tongmani. O mui khwtwng phalwi, mikhonchok phalwi, sorok kinaro achugwi chengkharu rakpha khwnai bwsano pori rimani, phiyaba saboni swlaimung chajak tong o takhuk Rabar Molsom yakarwi kwlangkha. Boro o nihini mannai, bahai khe rutuknai bono o swngchar to kwrwi kha bo. Phiyaba mwswk khe bahai khe saboni swlaimung kotor tongma bai ma phano yakarwi thangkha. Obo ekmatro Ishwar simino sai mansinai, bini sanma da mwswk yakheba tongthai da mwswk. Nwng ration card o to tong? Tongo. APL da BPL? O, APL. APL. Sorkar o norok maya na agi? Maya. Hwnkhe bahai khe nwng aswk nini chwraino PhD porinani imang tongmani nini bwsla okra, tabuk to bo samung humungni phagwi kok chapjak tongmani norok je nini logisong samani phataro thangwi baireo thangwi samung khlaiwi bono PhD khlainani. Nwng le nini bwsani imangno puron da khlai mano, yakheba bini muchungmano bono PhD da khlai mano nwng tabuk? Je ang chongma, chongma swk to, je ang mansak khlainai hinwi baireni borok rok sao ano. Bolong bisingo nwng to bolong borok se, bolong borok kubuino bolong borok wngkha, kunu rwngya hinwi ano sao wngkha ba. Tawano nini cherai rokno pori ridi, school kahamo borti khlai di, nwng pathisa chawi dophano pori ridi hinwi sao kha ba, pori rikha. Tabuk chini Tripura hasteo bubagra tongo, borom gwnang Bikash Debbarma tongo, borok tok aswk hamlai bo twijak. Tiprasa hamkraini sunduk borokni thani, o sunduk twijak je borom gwnang songno norok oro phaidi, norokni oro visit khai phaidi ba nai phaidi hinwi kwcharna muchung. Bo hai ba ang kunu abo to ang sai manya, muchung phano muchung ya haino wngo, mane ang twma sanai ba. Khapangni khachuk song, Tiprasarokni bisingo phano baksa Kokborok maya tongo, chwngbo boni kok aswk clear ya, haini bagwi chwng kha thwinani hingsa nanani kok ya, janija bosongni kokthai borom rwna nango, haini bagwi Kokborok clear ya. Ang borokni bwkhak twino koijamano, o Tiprasa hamkraini sunduk bothoma chabi twi tongnai borom gwnang Sir Bikash Debbarma, nono nasingjak muktwi yorwi o nukhung, rangchak ha bubagra nini baithangni jora kwrwi phano dal bidal jwngjalni bagwi Tiprasarokni samung khaimani nono nugo. O nukhungrok nono bo haino ringjak, phaiwi oro bo kisisa visit khai phaidi yakhai ba. Je Tiprasa hamkraini sundukni chabi twi tongnai borom gwnang Bikash Debbarma buini bagwino manthai tongkhai, buini bagwi banta tongkhai, o bak banta borok bo thwknani wngthun, borok bo mannani wngthun, chwng bo mannani wngthun hwnwi no kok kwcharjak, nasingjak. O amchaini lukurok bo haino manjui tongdi khaphangni khachuk song, chwng tai kwrwngsa o thanglaiano. Wngkha da? Norok nugwi man tongkha na obo tamo? Chwng jotono sai mano, obo o manwi. Obono kebo kagwi maya, manob jibonni borok muinusu phaikhai, janija dormoni bisingtwi kebo oro o thango, kebo wa bai swnamjago thango, kebo ha bising thango, phiyaba thangthai thangna nango. Obo hai kheno Ishwar bai chwng ma babuni nangsarma bai Ishwarni chaitokmung twiwi o mayalwng swngcharo phaikhai salsa o swngchar yakarna nango. Phiyaba nwng thangmani, ang thangmani lama thansa phano kisisa puilani yapri barlaimani o lama himnano phero, kebo kotok sorobo, kebo obo hai khe thango, kebo thongaro hamya kwlai thango, kebo sak hamya khe thango, kebo butok khlaijak thango, phiyaba o lama twngsano chwng thango. Paithago chwng yangni kisisa jorani je simalwng aro o thanglainai, manjulainai, borokni bwkhaktwi bo hai khe obo samung humano khlailai. Chwng ayangni mangpili naharano, aboni yagulo chwng tai khoroksa nukhungo thangano manjui tongo. Oi, Premlal.